LLB channel in nan kut kan in tlaih hna. Dawr kan ṭhut ah maw, lam kan i chawh lio ah maw pakhatkhat nih tangka hal khi nan tong cio ko lai dah. Laitlang ah cun kutdok an um lo nain Kawlram kan kal ah siseh, ramdang a ummi nih cun an nan ton ṭheo cio ko lai. Mah bantuk caan ah khin a zaangfak an si tiah micheu nih cun tangka an hei pek an hei bawmh tawn ko hna. Cun a cheu nih cun an i titer a si ko lai tiah zei rel loin le tangka pek lo zong in an um caan khi um ve tawn ko. Mihlen in kutdok hmangmi zong cu an tam tuk ve tikah hi ti bantuk in mi zapi nih an zumh khawh lonak khi a si tawn. Anmah bantukin mihlengmi ruangah hi mi tampi harnak a tong taktak komi zong hi sungh zatlaknak tampi le tangka an hmuh lo caan zong tampi a um tawn. Mah caah cun atu video ah hin mihlen hmangmi kutdok pawl nih zeitindah mi an hlen hna i an i titer tawn timi kan zoh hna lai. A pakhatnak pum tlamtling lo. Kutdok tampi cu mihlennak ah pum tlamtling lo bantukin an i umter tawn. Pum tlamtling lomi pawl cu mi nih an zaang an fah deuh hna caah tangka tam deuh an pek tawn hna. Cu ruangah cun pum tlamtling lo bantukin mi an hleng tawn hna. Micheu cu an ke hna an i bulter, an mit hna an i cawtter, cun holh thiam lo bantuk hna in an i umter tawn i kut an dok tawn. Atu kan zoh hnga dingmi video hi Taluk ram ah a cang taktakmi a si. Hi kan hmuhmi kutdok pa hi a ke a pahnih in a bulmi, aa bultermi a si i lam aa chawkmi pa nih mihlen in tangka a halmi a sinak kha a langhter. A ke loin aa umter lioah mipa pakhat nih a bawngbi kha a phoih i mihlen hmang a si kha a langhter. Mah a phoih lioah cun mi tampi nih yah hitihin a nek hnga tiah an ti lio caan ah mihleng a si kha an hun hmuh colh. Bawngbi a phoihtu pa nih a chimmi cu vikhat lioah lam cungah a ke tein ṭha tein a kal lio ka hmuh tiah a chim. Kha nan hmuh ve cio bantukin a ke kha a bawngbi chungah a rak thuhmi a rak si diam ko. Cun lam a kal kho lomi kutdok pa pakhat nih thing pakhat cungah khan a bawk i tangka a hal len lio hna khi kan hei hmuh cio ko. A thei ve lomi caah cun zaangfak ngai khi si taktak ko. Asinain rian aa dih khi vun zoh hmanh. A rian a vun i lim in cun ṭha tein a ṭhu i tangka a rel khi na hmu ko lo ma? A poi tukmi cu mah video an thlakmi ah hin minung tampi nih mah pa kha tangka an rak pek ai. Amah bantuk mihlen hmang ruangah harnak a tong taktakmi tampi tangka an rak hmu ve lo. Cun a dang pakhat cu chungkhar pawcawmnak ti hmanh in ti khawh a si. Video chungah kan hmuhmi pa khi pum tlamtling lo bantukin aa umter i a hnulei ah a chungkhar nih an zulh. Maticun mi tampi kha tangka in bawmh a hal hna. A hramthawk cun zeihmanh a si lo nain hleihram a phak tikah thil sining a vun i hliah ai. Ruahlopi in a hung dir i a kal ko. Kan hmuh bantukin a ke a rak ṭha ko. Pahnihnak, mitkhua hmu lomi. Atu kan zoh hnga dingmi cu mitkhua hmu lo bantukin aa umter i kutdokmi pawl an si. Ṭhiangṭhunh te i put in tangka an vun hal cang ahcun zaangfak tuk an si tiah mi tampi nih an zaangfak hna i tangka tampi an bawmh tawn hna. Kan rak theih lomi cu mah bantuk mihlen hmangmi pawl khi kanmah nakin khua an rak hmu deuh. Atu kan hun hmuhmi pa hi a mui cu fiang in a lang lo nain a hnulei in kan zoh ah zei bantuk minung dah a si ti khi a fiang ngai ko. Atu bantukin video a thlatu pa zong nih a thlaknak a ruang cu a mit a rak kem tuk ve cang caah a rak si. Atu bantukin a ṭhiangṭhunh khi a hnulei ah a chiah i a kalmi khi khuaruahhar awk ngai a si. Cu lak ahcun dawr chung ummi thil hna khi a hei zoh ve len rih cu. A pathumnak, bawhte le a nu. Phundang in mi a hleng in tangka a halmi chungah bawhte i puak i tangka a halmi zong an rak um ve len. Bawhte an i puak i mi tampi tangka an hal hna. Atu bantukin bawhte an i puakmi khi a tam deuh cu tunu an i puakmi a si deuh. Bawhte taktak aa puakmi zong cu an um ve ko. Bawhte taktak an si ahcun a poi chinchin. A ruang cu ngakchia kha dai tein an um nakhnga ding caah hngilh sii kha tam tuk in an rak chunh tawn hna. A liamcia kum nga ah thawngpang ah a rak an rak langhter balmi cu an vun zoh ṭhan ta hna lai. Churiyiko ah nufa hna nifatin tangka an hal a hmumi nu nih hitihin video a thlak hna. Mah hna nufa te cu thil a cawmi pawl sinah tangka an hal hna i thutnak hi a kum in a si cang. Mah video chungah hin an nufa tein an rian an i lim hnuah khoika dah an kal timi cu fiang tein hmuh khawh a si. An rian an lim bak in Mercedes motor cungah an kai i nuam ngai in tangka an rel. A palinak, inn ngei loin a vakvaimi. A dang kutdok kan hmuh khawh rihmi hna cu inn ngei loin a vakvaimi hi an si. Inn kar i a ummi lam ah hin an vak deuh tawn. A cheu cu tangka hal sawh in an vak nain a cheu cu mihlen in a vakmi zong an rak tampi. Amah tein a dirmi motor thlalang hna kha an hei hnawhpiak hna i tangka a halmi hna zong an um. Atu kan hmuhmi mihlen hmang cu lam cungah amah tein a kal ko lioah ruahlopi in aa tlukter i bawmhnak a hngak. Ahohmanh nih an hei zuan hnawh lo tikah amah tein a tho i a kal ṭhan. A panganak, ka thil an ka firpiak tiah mihlen hmangmi. Kaa dang in rak i rat riangmang i ka bek le ka phaisabawm an ka chuh. Tlunnak tangka ka bawm mu tiah mihlen in tangka halmi zong an rak um ve. A tam deuh cu yaṭha dinhnak le motor dinhnak lei hi an um tawn. Hi bantuk mihlen hmangmi hna thil thiang te i hruk i mi a hlengmi an si. Bawmh tak na hei duh hna si ahcun nangmah nih ticket hna hi cawkpiak hna law a ṭha ngai hnga. Atu bantuk an thil an firpiak taktak mi hna an si ahcun anmah bantuk harnak a tongmi hna bawmtu phu sinah bawmhnak hei hal khawh khi a si ko. A paruknak, a zaw ngaimi ngakchiapa. Facebook le YouTube ah ti bantuk ah a dam lomi caah bawmhhalnak cu bawmhhalnak khi kan hmuh lengmang. Micheu cu tangka hmuh duh sawsawh ah atu bantukin a tuahmi an tampi ve. A poi ngaimi cu a dam lomi ngakchia nu ngakchia pa i a hringtu a nu le pa bantuk mi bawmchan bantukin aa umter i mi a hlengmi zong tampi an um ve. Anmah bantuk minung pawl nih an langhtermi sii lei ca hei ti bantuk pawl hna khi a tam deuh cu a deu a ṭuh a rak simi an tampi. Atu bantukin internet in tangka hal a hmangmi hi harnak a tam taktakmi cu zakhat chungah pahra hrawng lawng an rak si. A pasarihnak innzuat saṭil he kuttongh hmangmi innzuat saṭil pawl kha an pawngah an i chiah riangmang hna i tangka a hal hmangmi zong an tampi ve. A hmasa kan chim cang bangin ngakchia hngilh khawhnak sii an chunh hna bantuk khan an innzuat saṭil uico a si ah chizaw a si ah kha bantuk kha an chunh ve tawn hna i mah ti an tuah hnu lawng khan uico le chizaw kha dai tein um hnu lawngah tangka an hal kho tawn. Nan zumh lo ahcun zarhkhat chung hrawng khi ngia hna hmanh u. An rak i ratpi mi uico le chizaw pawl khi an i thleng lengmang. Hi bantuk pawl hi mihlen hmangmi lawng si loin innzuat saṭil a hremmi, a hrem aitertu ti zong in thongthlak khawh hmanh khi an si. Kha, hi video kan zoh cang hnu ahcun a leng tangka hal kan ton tikah harnak taktak a tongmi maw an si, mihlen hmang dah an si timi thleidan kan thiam cang lai ti ruahchannak kan ngei.